ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 13-27 समम सर्वेषु भूतेषु अप टू 13-30 यदा भूतपृथग्भावम् समम सर्वेषु भूतेषु तिष्ठन्तं परमेश्वरं पदच्छेदे समम सर्वेषु भूतेषु तिष्ठन्तं परम ईश्वरं विनश्यत्स्व विनश्यन्तं यः पश्यति स पश्यति विनश्यत्सु अविनश्यन्तं यः पश्यति सः पश्यति समं पश्यन् हि सर्वत्र समवस्थितमीश्वरं समं पश्यन् हि सर्वत्र समवस्थितम् ईश्वरं न हीनस्त्यात्मनात्मानं ततो याति परां गतिं न हीनस्ति आत्मना आत्मानं ततः याति परां गतिम् प्रकृत्यैव च कर्माणि क्रियमाणानि सर्वशः प्रकृत्या एव च कर्माणि क्रियमाणानि सर्वशः यः पश्यति तथा आत्मानम् अकर्तारं स पश्यति यः पश्यति तथा आत्मानम् अकर्तारं सः पश्यति यदा भूतपृथग्भावमेकस्थमनुपश्यति यदा भूतपृथग्भावम् एकस्थम् अनुपश्यति तत एव च विस्तारं ब्रह्म संपद्यते तदा ततः एव च विस्तारं ब्रह्म संपद्यते तदा. वाक्यांशशः विश्लेषणम्. I have the columns here. अनुक्रमाङ्कः कर्तृपदीयाः कर्मपदीयाः अन्ये सुबन्ताः विधेयाः अव्ययानि कृदन्ताः तिङन्ताः. तिष्ठन्तं सर्वेषु भूतेषु समम् अविनश्यन्तं विनश्यत्सु यः परमेश्वरं पश्यति सः पश्यति समवस्थितं सर्वत्र पश्यन् ईश्वरं समम् आत्मानं आत्मना हि न हीनस्ति परां गतिं ततः याति कर्माणि प्रकृत्या च सर्वशः एव क्रियमाणानि यः आत्मानम् अकर्तारं तथा पश्यति सः पश्यति भूतपृथग्भावम् एकस्थं यदा अनुपश्यति विस्तारं ततः एव च ब्रह्म तदा संपद्यते. 1a and 1b 1a and 1b तिष्ठन्तं सर्वेषु भूतेषु समम् and विनश्यत्सु अविनश्यन्तं are phrases adjectival of Parameshwaram in 1c. In turn, they are objectival of Pashyati in 1c. 1e is adjectival of Ishwaram in 1f. What is 1e? Samavasthitam sarvatra is adjectival of Ishwaram in 1f. In turn, objectival of Pashyan in 1g. 1e, 1f, 1g are together adjectival of Saha in 1d. In turn, 1d, 1e, 1f, 1g are together subjectival of both Pashyati in 1d and Hinasti in 1g, also of Yati in 2. Such a complicated analysis. But when we read it, it sounds very, very natural. अन्वयशः शब्दाभ्यासः. यः सर्वेषु भूतेषु समं तिष्ठन्तं विनश्यन्सु अविनश्यन्तं परमेश्वरं पश्यति यः यत् सर्वनाम अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं सर्वेषु सर्व ऑल सर्वनाम अत्र नपुंसकलिङ्गं सप्तमी बहुवचनं भूतेषु भूत विशेषणम् अत्र नपुंसकलिङ्गं सप्तमी बहुवचनं भूधातोः क्त विशेषणं भूत
brought into existence, creation, समम सम equal विशेषणम् अत्र पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम् तिष्ठन्तं स्था धातोः शत्रुविशेषणं तिष्ठत् अत्र पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम् स्था ष्ठा गतिनिवृत्तौ टू स्टे टू स्टैंड भ्वादिः प्रथमगणीयः परस्मैपदी अकर्मकः अनिट् विनश्यत्सु विनश् धातोः शत्रुविशेषणं विनश्यत् अत्र नपुंसकलिङ्गं सप्तमी बहुवचनं विनश् टू डिस्ट्रॉय also to be destroyed अविनश्यन्तम् अविनश्यत् विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनं न विनश्यत् इति अविनश्यत् इनडिस्ट्रक्टिबल न तत्पुरुषः परमेश्वरं परमेश्वर विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनं परमः ईश्वरः परमेश्वरः द सुप्रीम कमांडर कर्मधारयः पश्यति दृश् धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनं दृश् दृश्य प्रेक्षणे टू सी टू लुक भ्वादि प्रथमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् सः पश्यति सः तत् सर्वनाम अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं सर्वत्र समवस्थितम् ईश्वरं समं पश्यन् हि आत्मना आत्मानं न हिनस्ति सर्वत्र अव्ययम् ऑल ओवर एवरीवेयर समवस्थितं समवस्था धातोः क्तविशेषणं समवस्थित इक्वली प्रेजेंट अत्र पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनम् ईश्वरम् ईश्वर कमांडन् विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनं पश्यन् दृश् धातोः शत्रुविशेषणं पश्यत् सीन् अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं दृश् दृश्य प्रेक्षणे टू सी टू लुक भ्वादि प्रथमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् हि अव्ययं बिकॉज आत्मना आत्मन सेल्फ सोल पुल्लिङ्गं तृतीया एकवचनम् आत्मानं आत्मन सेल्फ सोल पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनं न अव्ययं नो नॉट हिनस्ति हिंस धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनं हिंस हिंसिं हिंसायां टू किल टू डिस्ट्रॉय टू गिव पेन रुधादि सप्तमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः सेट ततः परां गतिं याति ततः अव्ययं देर आफ्टर परां पर मोस्ट एक्सॉल्टेड विशेषणम् अत्र स्त्रीलिङ्गं द्वितीया एकवचनं गतिं गति स्टेट स्त्रीलिङ्गं द्वितीया एकवचनं याति या धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनं या प्रापणे टू गो टू पास अदादिः द्वितीयगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् यः कर्माणि च सर्वशः प्रकृत्या एव क्रियमाणः कर्माणि कर्मन् जॉब टास्क फंक्शन एक्ट एक्शन नपुंसकलिङ्गं प्रथमा बहुवचनं च अव्ययम् एंड सर्वशः अव्ययं टोटली प्रकृत्या प्रकृति नेचर स्त्रीलिङ्गं तृतीया एकवचनम् एव अव्ययम् ओन्ली क्रियमाणानि क्रुधातोः कर्मणि शानच् विशेषणं क्रियमाण बीइंग डन अत्र नपुंसकलिङ्गं प्रथमा बहुवचनं तथा आत्मानम् अकर्तारं पश्यति तथा अव्ययं दैट वे अकर्तारम् अकर्तृ विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनं न कर्ता इति अकर्ता नॉट द डूअर न तत्पुरुषः सः पश्यति यदा भूतपृथग्भावम् एकस्थम् अनुपश्यति यदा अव्ययं व्हेन भूतपृथग्भावं भूतपृथग्भाव भूतेषु पृथग्भावः भूतपृथग्भावः
भूत पृथक भाव डाइवर्सिटी इन ऑल क्रिएशन। एकस्थम एकस्थ विशेषण अत्र पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम। एकस्मिन् तिष्ठति इति एकस्थः, vested in one, staying in one, उपपद तत्पुरुषः। अनुपश्यति अनुदृश धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनम्। अनुदृश प्रथमगणीयः परस्मैपदी। टू सर्वे, टू behold, to keep in view or mind, see in prospect। पूर्वेषां पन्थानाम् अनुदृश्य धीराः, न च श्रेयो न पश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे। न संसारोत्पन्नं चरितम् अनुपश्यामि कुशलम्। ततः एव च विस्तारम् विस्तारम् विस्तार एक्सपांशन। पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम्। तदा ब्रह्म संपद्यते, तदा अव्ययम्। ब्रह्म ब्रह्मन् नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनम् और द्वितीया एकवचनम्। ब्रह्मन् नॉइटर ब्रूह्मनिन् नकारस्य अकारे ऋत्वो ऋतः रत्वम्। The Supreme Being, regarded as impersonal and divested of all quality and action. According to the Vedantins, Brahman is both the efficient and the material cause of the visible universe, the all-pervading soul and spirit of the universe, the essence from which all created things are produced and into which they are absorbed. Asti tavan nitya shuddha buddha mukta swabhavam sarvajñam सर्वशक्ति समन्वितम ब्रह्म यत् प्रयन्ति अभिसंविशन्ति तद् विजिज्ञासस्व तद् ब्रह्म इति तैत्तिरीय उपनिषद। संपद्यते संपद् धातोः कर्तरि कर्मणि वा लटि प्रथमपुरुषः एकवचनम्। संपद् चतुर्थगणीयः आत्मनेपदी। To turn out well, succeed, prosper, be accomplished or fulfilled. Sampachyate vah kamo yang kalah kaschit pratikshatam. To be completed, to amount to. Tyatah pancha panchadasha sampadhyate. Tyatah pancha panchadasha sampadhyante. Tyatah multiplied by 3, 5, panchadasha, 15. So different meaning, different quotations. अन्वयार्थ ओवरऑल में यह सर्वेषु भूतेषु समं तिष्ठन्तं विनश्यत्सु अविनश्यन्तं परमेश्वरं पश्यति सः पश्यति। He who can see the Supreme Lord in all beings, the imperishable amidst the imperishables, he it is who really sees. सर्वत्र समवस्थितम् ईश्वरं समं पश्यन् हि आत्मना आत्मानं न हिनस्ति ततः param gatim yati. Whosoever, perceiving the Lord as abiding in all alike, does not harm the self by the self, he attains on that account the supreme goal. यह कर्माणि च सर्वशः प्रकृत्या एव कर्माणि तथा आत्मानं अकर्तारं पश्यति सः पश्यति. And he who sees actions as being done in various ways by nature itself, and also the self as the non-agent, he sees. यदा भूतपृथक् भावम् एकस्थम् अनुपश्यति ततः एव च विस्तारं तदा ब्रह्म सम्पद्यते. When one realizes that the diversity in all creation is rooted in the one, and that their manifestation is also from that, then one becomes identified with Brahman. छंदो विश्लेषणम् समं सर्वेषु भूतेषु अष्टक्षाणि शुभूते एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे तिष्ठन्तं परमेश्वरम् अष्टक्षाणि रमेश्व
एतेषां मात्राः एका द्वे एका विनश्यत्स्व विनश्यन्तम् अष्टक्षाणि विनश्यन्तम् एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे यः पश्यति स पश्यति अष्टक्षाणि सपश्य एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् त्रयोदशाध्याये सप्तविंशतितमे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः समं पश्यन् हि सर्वत्र अष्टक्षाणि हि सर्वत्र एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे समवस्थितमीश्वरम् अष्टक्षाणि तमीश्व एतेषां मात्राः एका द्वे एका न हिनस्त्यात्मनात्मानम् अष्टक्षाणि त्मनात्मा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे ततो याति परां गतिम् अष्टक्षाणि परां ग एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् त्रयोदशाध्याये अष्टाविंशतितमे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः प्रकृत्यैव च कर्माणि अष्टक्षाणि च कर्मा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे क्रियमाणानि सर्वशः अष्टक्षाणि निसर्व एतेषां मात्राः एका द्वे एका यः पश्यति तथात्मानम् अष्टक्षाणि तथात्मा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे अकर्तारं स पश्यति अष्टक्षाणि सपश्य एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् त्रयोदशाध्याये नवविंशतितमे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः यदा भूतपृथग्भावम् अष्टक्षाणि पृथग्भा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे एकस्थम् अनुपश्यति अष्टक्षाणि नुपश्य एतेषां मात्राः एका द्वे एका तत एव च विस्तारम् अष्टक्षाणि च विस्ता एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे ब्रह्म सम्पद्यते तदा अष्टक्षाणि द्यतेत एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् त्रयोदशाध्याये 30तमे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्याय नोट्स ऑफ सेल्फ स्टडी The phrase yah pashyati sa pashyati 13-27 was there in 5-5 also. It is there in 13-29 also. In 13-28 also there is samam pashyan, and in 13-30 there is anupashyati. That in a way is the logic for taking the shloka together. All this seeing is of course by jnana chakshu, not charma chakshu. Such seeing is realization. That realization is both about self and about the Supreme. It is realization about the Supreme, sarveshu bhuteshu samam tishtantam vinashyatshu avinashyantam parameshwaram pashyati 13-27 or sarvatra samavasthitam ishwaram samam pashyan 13-28. It is realization about self, atmana atmanam na hinasti, atmanam akartaram pashyati. Does this realization about self and about the Supreme endorse dualism, Dvaitavada? Basically, is it an ism, Vada? To my mind, Dvaitavada or Advaitavada are unwarranted arguments promulgated by students of philosophy, classifying philosophical thoughts into schools. To my mind, both Advaita and Advaita are states, rather stages in the spiritual elevation of the soul. Advaita is the final beatitude. By that token, Yati Param Gatim 13-28 and Brahma Sampadhyate 13-30 are synonymous phrases. Both speak of the final beatitude. Atmana Atmanam na hinasti 13-28 does not harm the self by the self is an important advocacy. It was advocated earlier also. Uddharet Atmana Atmanam na Atmanam avasade 6-5
One should uplift oneself, uddharet, by oneself, atmana atmanam. One should not lower oneself, atmanam na avasade. I would think that indulging in the arguments, Dvaitavada, Advaitavada, is also getting distracted from the final aim, the final beatitude. As such, the phrases Atmanam na hinasti 13-28 does not harm the self, Natmanam avasade. One should not lower oneself. Do not mean that one is elevating, but they do mean that is that Atmanam na hinasti may not mean that one is elevating. Atmanam na avasade should not lower oneself. Does not mean one is elevating. But they do mean that is one is exercising self-control. One is not ayatihi. This word ayatihi, one not having self-control, is spoken by Arjuna. See, ayate shraddhayo upeto yoga chalita manasaha. He who is unable to control himself, though he has the faith, shraddhayo upetaha, and whose mind wanders away from yoga chalita manasa. Having faith but not having self-control is not a contradiction. It is the fallibility of mind. We all can have such afflictions. Self-introspection will tell whether Atmanam hinasti or Atmanam nahinasti. Atmanam akartaram pashyati, Atmanam nahinasti param gatim yat. There are two negatives here. A in akartaram and na in nahinasti. So two negatives make one positive, hence param gatim yati. Conversely, atmanam kartaram pashyati, atmanam hinasti. Then such ayatihi yogachalitamasa yoga siddhim aprapyo kangati krishna gacchati. The thought atmanam akartaram pashyati has been mentioned earlier in Naiva Kinchit Karomiti Yukto Manyeta Tattvit 5-8. He who is entwined, yuktaha, with the Supreme and is tattvavit, knowledgeable about the fundamentals, should think that naiva kenchit karomi, I do not do anything. This sentence, naiva kenchit karomi iti yukto manye tattvavit, can also be parsed to say, yaha naiva kenchit karomi iti manyata saha yuktaha, saha tattvavit. He who regards that he does not do anything is one who is entwined, is one who is knowledgeable of the fundamentals. Sahayuktaha means sahayogi. So, Atmanam akartaram pashyati sahayogi. Then yogi param gatim yati follows as a corollary. Actually, the mentions sarveshu bhuteshu tishtan vinashyasu avinashyan sarvatra samavasthitaha ishvaraha are mentions of his omnipresence and are repeats of previous mentions such as Nitya Sarvagata Sthanu Rachalo Yam Sanatanaha 2-24. Yo Mam Pashyati Sarvatra 6-30. Sarvabhuta Sthitam Yo Mam Bhajat Ekatvam Asesas Bhajat 6-31. Why these repetitions? 2-24, 6-30, 6-31. Now again in this 11-27-30. Why these repetitions? Looks like Sri Krishna Bhagavan considered this to be fundamental knowledge or knowledge of fundamentals which merits to be hammered. It comes to mind that the most important point to be hammered was Atmanam Akartaram Pashyati. Atmanam Akartaram Pashyati, Atmanam Nahinasti Param Gatim Yat. Note, Arjuna's biggest problem was fighting against Bhishma Pitamaha and Dronacharya. See, Katham Bhishmaham Sankhye Dronancha Madhusudana Ishubhit Pratiyokshami 2-4. Seemingly, the problem was because Arjuna respected
Bhishma Pitamaha and Dronacharya to be Pujarahu. But the actual problem was in his thinking, Aham Pratiyotsan, meaning the problem was Arjuna Atmanam Kartaram Pashyati. The problem was Arjuna's Ahankara. Sri Krishna Bhagavan very much clarified Nimitta Matram Bhavasavya Sachin 11.33. You just be an excuse. Though it was preordained that Rute Pitvam na Bhavishyansa Sarve Yevasita Pratyanikeshu Yodha 11.32. Whether you like it or not, none of these enemies are going to stay alive. Every one of us has that problem of Ahankara. It crops up again and again. In spite of all Gita, when Arjuna came to know that it was Jayadratha who was the main villain in killing Arjuna's son Abhimanyu in the Chakravyuha, Arjuna took the vow to kill Jayadratha before sunset, else himself light the funeral pyre. Sri Krishna Bhagavan had to intervene with his Maya of Surya Grahan. Because Ahankara crops up again and again, Atmanam Kartaram Pashyati Hinasti has to be told again and again. Shubhamas. The text can be downloaded from my blog post, to which links are given in the description box. Shubhamas.